paklangverji lapen kachesong ingtonte. Lasi neli Karbi Anglong Autonomous Council Authority kedo abangphu atum anta choningri kangtung, atumi alangli kalitang Roelson Ronghang kithi nangkok ta ilitum labangso atovar kave ajoinelo, labangso Karbi Anglong District Council under along 26 nong Duarbagori constituency along ilitum la Karbi Anglong National Highway mate CPD MDK Road, Silonijan pen Kohora Chelengthor atovar kave ajoine alangli amethang kereng aphan kecho kejun sang han nangkachenam aphan hong kevang ajoine hem kachirui ahut alangli ningduk meme apran damnanglo. Lasi alanglitum sitame lapu-an akesung angdeng angdeng nangpet aphi ta labangso atovar kaselam ponji aphan matha ponpe lang ma? Pini neli ladak Golaghat District Bokakhat Police Station athikup along pensi lapuson alam nanglitum aphan pale ponlo. Lasi neli choningrilo, Karbi Anglong Autonomous Council keja abangphu lo, Chief Executive Member Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame nelitum ladak Golaghat District along Bokakhat Police Station athengno athikup along pen choningri alam lahelo. Prapjin pen laso atovar kave ajoine si alangli kalitang Roel Ronghang apran damnanglo. Lasi prapjin pen labangso atovar chelengplot hithi borwa dam mesen ilitum kecharli aphan punon chelengplot atovar nangselam pinangji pusi nelitum ning keduk ning kipung pen alangliphan kachoningri pon penta lamthe chepaklang pon-iklo. Nelitum pini ladak Duarbagori constituency angkangsi kesung puchot nanglitum nangmathari, lake Karbi Anglong arat akesung. Lasi nanglitum ning chibi tu, la jongsi ilitum mesen avarsai lapen mesen akangsai pidet thele ilitum lapuson sungbong lang ke pen apar same kevang ilang apor labangso aputhak nelitum anse ahir tara kachesong pon pado along kaprek kaprek angdeng le rok pute government lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum adai che ani lahelo. We want justice!